Ĩtina wa kĩsese kĩĩ kũmulĩka ngewa ya Lea Wambui, mũmanyĩw'a kuma kũya Mavia Meũ, kĩlio mbunge kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, na ũla ũnekalĩte mũsyĩ kwa mwaka mũima kumana na kũkosa viisi. Yu kambuni ũmwe wa ndambũka sya kĩ-ũtalii nĩwamwosa na kũmũtwaa sukulu, vala wamũĩvĩa ndĩvi syonthe na syĩndũ ila syendekaa. Lea asomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Mavia Meũ na nĩwe watongoetye mũtianinĩ wa KCPE wa 2022 ena marks 343. Caleb Kyalo na ĩ ngewa. Mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa kelĩ mwaka wa 2024 nĩ matukũ ala Lea ũkekalaa ndalilikana, ĩtina wa kambuni ũmwe kwa ĩsyĩtwa Soft Life Ventures kũmũtetheesya kũlika Form 1. Masaanĩ ma mũthenya tũkĩtambũka mũsyĩ kwa Lea, mwaitũ wake ndanavithaa mũyo wake na kũweta kana yu mwĩsũkũũe wake nĩwe wĩkwatyo mũnene wake wa ũnĩ na kũmwenda kwĩyova kavyũ kũlĩ masomonĩ. Lea, mũndũ aimwosa mwana athi akasome, na nĩ asanda. Ngai amũtethye na aimwongeleela ingĩ mbingĩ mũno mũkosaa angĩ. Nĩneew'aa ndithĩnĩka mũno. Nĩ mwĩsũkũũa, nĩneew'aa ndithĩnĩka mũno. Nĩwe nĩtinda nake vaa, o tĩvingilitanĩtye o vaa mwatĩthĩa. Ũkasome nesa Wambui, nesa vyũ. Sukulu wa eĩtu wa Mwaani ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Wote nũnamũnengie valũa wa admission Lea kwa mĩtũkĩ, na alimũ ma sukulu ũũ mamweteela na moko elĩ. Yu ndoto ya Lea ya kũtw'ĩka loya nĩyambĩĩsya kũkena ĩngĩ. Kambuni wa Soft Life Ventures ũkĩmũĩvĩa kĩla kĩndũ, vamwe na kũnengana kyeki kya ndĩvi ya fees kya mwaka mũima. Avisa kuma kambuni ũũ, na ũla ĩtũmĩtwe nĩ mũnene wa kambuni ũũ akĩweta kana fees wa myaka 4 yonthe ĩla ũkwĩtha ndasomea vaa nũkũĩvĩwa, vamwe na kũendeea na kũũngama nake nginya kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kana yunivasĩtĩ, kethĩwa akeka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE. Na nũkie kwa niaba wa CEO, Mister Harrison, ũla nĩwoonie information ya kelĩtu kanũ na ethĩwa concerned. Na kũĩkĩĩa Ngai vamwe na kũkavoyea, twĩka wish ũseo ithyĩ ta company, na kamina masomo mako ma high school. Kethwa ke kavĩtu, bado mbesa syĩovo. Chief Principal wa sukulu wa Mwaani, Doctor Elizabeth, akĩkatha kĩko kya kambuni ũũ. I saw this story running at the TV at Ongoi, and after I saw it, I didn't know that people had taken initiatives to look for a school for this girl. And right now, as we are talking, I'm talking of a girl who is well kept, clean and dressed, being a student of Mwaani Girls High School. What I want to tell everyone is that if people could do what the sponsors of this girl have done, then the country will move far. Ũtanu kwa Lea, ũthyũmũo kwa ũsũe wake. Nyinya wake ndaĩ atonya kũvika, ateo atambany'a na mwenduethe, ũla wooka ũkũsĩĩa mwana wa mwĩĩtu woo akĩlika sukulu. Nĩenda kũtũnga mũvea ala mana, andũ asu ma wendi mũseo manaendie kũndete sukulu na nĩmasure ngũsoma. Na ĩndĩ Lea e na ũtũmani kwa nyinya wake. Mam, nĩnavika nĩ sukulu wĩtawa Mwaani Girls. Nakwata uniform, everything is done. Na nĩngũsoma, ndiũvalũkya mam. Ndoto ya kũtw'ĩka loya ya mũmanyĩw'a Lea yu nĩyambĩĩsya kũkena ĩngĩ. Ĩtina wa kũlika sukulu wa Mwaani kwĩ ũmũnthĩ ũũ, anavoyaa mũno mũndũũme kũla ũteesĩ amũtetheesye atonye kũlika sukulu wa sekondalĩ, ĩtina wa kwĩtha ekalĩte mũsyĩ kwa ĩlungu ya mwaka mũima. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.